hile Salem Academy, Motbung Salem Higher Secondary School a headmistress ahilou le secretary nu ahi. Nungah Hohoi. Hohoi Singsit. Interview ga bol u boi. Nga khangai. Kipa umin tun lha a, eiho Kaimang and Friends ho hiche turf ground a kichep goal se hung noi nauva, i u nu vin jong kipah tah in ihung vetpi uvin, hijeh chun ama hi chomcha interview na bol te. Heiva masan hiche channel a kahin lemin, chule tun lha a hiche lai mun a nahung jeh in nachunga kipa thu kahin sei je. Ipi le amasa tah din, nangma min ahilou le nachanchin, nachenna, nakho le naveng ho chomcha in seipeh o. Motbung a kon kahi. Tua TL Salem Academy khu, hiche khu kei vetsuina noiya um ahi. Ahile, hiche academy lentah khat navetsui le mi fel tah, ahilou le mi pil tah, lekha them tah nahi ding ahin, hijeh chun inchenna lama ji le cha, ji nanei a, ahilou le ji nanei ahile cha ijat nanei tam ti ho in seipeh uvo. Ji vang kanei poi e. Ahile, bang bang a single ahi. Ahile, gollhang tampi a dingin kinepna umin, hijeh chun hiche channel hin ve jouse gollhang hon aphat lim nana kilah doh uva naga vil thei u ahi. A phone number jong a description a hung kikoi ding ahin, koi tabang adei ma le nana kilah thei u ahi. Kakipah e o. Mistri pu hi o, afel ji dan hi o. Thep jong athep toh dan khu. Gol ngai cheng kop min lai to la leng ui. Gol ngai cheng kop min lai to la leng ui. Kei lenpi ding hoi ba nei ta. Jan hoi li leng in lang ka thim thu cheng hi, nei ka lenpi u ka lungset thim thu. Chung chu la nu na hung va kom le. Genthei lunghel in ka mau ve. Na vannoi ja leng a mi ja tam lai ja. Silung ei nem thei ding um lou. Golin hinkho numa na man hinam. Nang louvin cholnu amang jou poi. Jan hoi li leng in lang ka thim thu cheng hi, nei ka lenpi u ka lungset thim thu. Chung chu la nu na hung va kom le. Genthei silung in ka mau ve. Na vannoi ja leng a mi ja tam lai ja. Nui ji tang a nui le ka nui ji ta. Jo interview ibol ban jong chu hin bol kit diu hin. Hi. He Kaimang nom nasah nam? Anom e, anom e. Football peh hi na lunglut nam? Ka lunglut lou vangin mi kichep ka vet le ka lunglut tho e. Tunia, tuni YouTube na vet ham? Nge, friends ho YouTube channel. Subscriber ijat na kimu am tuni lha hi? Tuni lha hi nga tabang ka mu tho e. Manipur government in internet akha hi nang dinga ichan a gentheina hi am ti chu chomcha hin sei in. Tulai watch time ka nga kho lai ta tua internet hung kiben vang kei dinga vang hi a ha lheh jing e. Chia wifi um na kitel le le jing a. Gollhang melhoi tah nahi in, dongma nei kha em? Kinei hih de. Ijat tabang hi dem? Chuvang chu kisim hih ve ata. Ale, na dongma ho chu ipi jeh a na kichenpi lou ham? Lunggel kibah lou jeh hi. Nang lunggel chu itabang hi ja, na dongma ho lunggel chu itabang hi a kibang thei lou ham? Lunggel chu le friends ho. Ta nom ta ngai lhatsah thei kidei ha. Amahon ei seh seh ei dei jeh uva chu na. Ale, nungah khat in na in hethem ta le, ji dingin na kipui jeng dem? Ready a um sa kahi. Financially chule ime lam jouse a lhingset nahi tan na. Ji ding bou kivat nahi tan. Ipi le, na lunggel kibahpi hi leiset chunga khat beh na um ding hin na. Kum 43 nahin, kum 53 gei jong nanga te hin akhoh deh pon na. Yo, ipi le, ji nei a, i lunggel kibah lou a, genthei tah a hinkho man sanga chu, gei tah a ji nei hijongle, i lunggel kibahpi i, eihethem na. Ji ga kimu chu apha in na. Hijeh chun nang lunglut tah in nga in lang. Chule tun lha a, hiche football peh hu, ve ho fans ho chunga hi ipi kipa thu na sei nom em, chomcha in sei o. Tuni lha a, Kaimang and Friends football, volleyball hung kichep ve ho jouse chunga ka kipah e. Na kipah jal a hi ipi kibolpeh le lunggel na nei jem? Kipah jal a hi kikhen teng ma ho jong ahung u le, u neh diu hi jing e. Kipa um e le. Kichep ho anom lheh jing in. Tua 30 minutes ahung hi teng le, akichem lou mi nga nga group A, B a nga nga um in, amaho hi i kichepsah ding u ahi jeh chun, 30 minutes sunga hi lunglut tah a kichep ding uvin, i kitem uvin ahi. 30 minutes teng le tui don ding u, group A, B a.